Mariolka była bardzo świetną dziewczyną, ale się skończyło, bo Mariolka zgubiła telefon i komórkę. Ale zgubiła telefon. Jakie ty jesteś głupia! Dlaczego takie zachowanie? Pierdolone dziwki, kurewskie szmaty. Jaka debilka! Kurewskie szmaty. Ostatnie to zachowanie. Wiecie, nie? Puść to już. Mariolka miała torebkę, ale zgubiła komórkę. Zamknij się już. A w torebce miała telefon. Słuchajcie tego, nie? O, Mariolka miała torebkę, ale zgubiła telefon, nie? A telefon miała. A telefon miała w torebce. Ale nie, normalnie, wiecie, nie? Ale nie, no wiecie, nie? I wtedy nie, ona dostała, nie? I wtedy się skończyło, nie? I wiecie, nie? I wtedy nie. I Meczik ostatni w tym sezonie. się zaczęłam. Mariolka mówiła, że wiecie, nie? Ostatni w tym sezonie. Dobra, stać.